Panaganan dakladtan nga idang. Ini pa nag-eskwelak iti maysa nga pagadalan iti ili ti Korea. Ada naging crush ko. Panaganan tayo isuna iti Drex. Makunak nga naanos kanasimpatmat. Manlitorn isuna kadakwada nga kakabsat. Isuna kat barkada ni auntie. Nalaing ni Drex iti arts na the project or assignment me. Agpapaaramid ni auntie kanyana. 1. Agkaeskulaan kami kaniyang auntie ta nag-stop iso na gamin tapos intuloy namanin. Kanahin ko makita ni Drex tunggal agawidak every afternoon tapno mga labas tuya balay. Na makita nga masabat ko aglamangak lalo no may maysak. Tamabainak kanya na. Namamingsan mat nangitulod piman ije boarding tabarkada garud niyang auntie. Han ko amon nga kursonada nakgaya mat lang ni Drex. Katitext ko mat isuna ngamawan may baga about feelings na. Hanggang sa kanain mo to ni boarding me. Kanain mangitulod. Hanggang sahaan ko na malmalayan, naging BF ko isuna. Naisyo kami iti barangay da. Tila ibagabagadan. Tamat maturog kami ni Drex iti boarding, lumamingsan, ngamamu na mat limit na. Han kami mat agkakaida. Kana respeto amin nga pagluglugaran na. Hanggang naminsan nasabat mi jay mama ni Drex. Nangag ko jay imbaga jay kadwana nga ni daughter-in-law. Sabay nagtupramat tanan. Sada kami linabsan. Nasa eriknak jay nga naramid na. Uray kaskas ano adamat riknak. Manipod idin, medyo imiwasak kan Drex. Surut-surut tenak ngamhan ko pansinin. Hanggang sa nadamag ko, ngahan nagawaawi ti talong aldaw ni Drex. Agong ungot piman ni mother nak at papabasolan nak. Din inbaga na kanyak, ano adalang kano nangyari di anak na, pasol ko kano. Diyak lagtan nagtagtagari. Tamok nga agawin matlang di eh. Den na minsan, nagpanpanunutak, maustupay, di relasyon mi. Tanoda kami, tinaituding iti maysa kan maysa, kagsabat kaming tulata. Nangisuratak ti maysa nga note. Maustupay, no bilang duwatan to, datan tulata. Ayusun tapay bagbagita, orayin nakladtan, katurayan kamat. Tamalaksid nga madidak lagi jay kabagyan na kan mama na is istorya andak pay. Idi inaabot ko kanya na di ay paawidak idi. Hanapay kinit kita din idi nakadayo ka akon. Di ko mamkamat matanan nga mangay-ayaw nga mapapatiklad ta. Kat ko na nga ilaban nak piman. Kat kasano nga ilaban nak kan mama na. Kat mamas boy. Patpatsin na mamingsan ni inana. Ulilan gayam aniso na iti ama. The next day, inpaayabnak ni mama na iji house da. Pagsungad ko iji arubayan da, kat agmay muit-mut magtanan. Kanwak dya may nga insan ko. Kumkompormi matanan ibagbaganan. Inbaga na nga mangidarom kano ni mamak. Kat niya nga gapo nga mangidarom katahan na amon ti mapaspasama kanya. Kat niya matrason nga idarom na ni Drex. Hay, stedado mga tao nga talaga. Mang parparbo iti sao. Tapno lang rumor nga awan kurang da. Ado-ado pay, inbaga-baga na. Ngam pinalampas ko amin di ijay. Awan pulos nangag ni mama na nga songbat ko ijay. Adamat ijay ni Drex nga nakatatakder.
nga nanawaan na ni mama na. The next day, han ko napansin ni Drex. Then one day, nalaman ko na lang nga duwadan siya friend ko nga ka-boarding akmat lang. Kung kunak tipanunot ko nga nagbeat matanan nga nalipatan na. Si imbis nga makalipatak, awan ta kanayan ko matlang iso na masabsabat. Tamak pa ni J boarding sunsunduan na JGF na. Hano ka mo no love DIP man, puno pa nakipabot lang iman ni friend tamatil tiliwak. Namamingsan nakatitig kanyak ni Drex. Ngamang ko yung kasulatan. Hanggang napanunot ko, mag-transfer school. Medyo adayo nga lang, at least para makaiwas. Si Idang. Kanada pa'y gamin libre nga pagyanak idi. Iso nga intuloy ko, lahat na nag-transfer. Ada naging BF ko, ngam na tapak piman. No agawis mangan or agmerienda, han ko pagustuhan na mamingsan. Den nadamag ko matlang at chikboy gayam. Han kami matlang binmayag. Ag-graduar ako ni high school, idi nadamag ko na nag-asawa gayam ni Drex. Tanasikugan na ni friend. Nasakitan na akong anyangay nga rod, tasyak matiman na break nga muna. Siguro han nga da kami. Isuna ti damo nga ayat ko, kathan ko malipatan lat ta dyan nagkadkaduan mi. Lalo nung makitkitam isuna, nung masabsabat ko tong galagawidak. Nag-decide ak nga ituloy ko ti eskwela kanji party benggit. Then nag-transfer ak di ti Vizcaya. Intimot nga nadadaol ti kinababay. Ang graduate ak idin na si kugandak. Nga mentuloy ko lagtata sayang nag-stop ak. Nag-graduate kami. Kami takanwak ti anak ko. 5 months idin iti tiyan ko. One time habang ag-scroll ak ti FB, ada ng chat ni Drex. For almost decades idi lang nga nag-chat. Mangkum kumusta piman. Then agsing-singer. Love na kanupay lang. Aminak nga dapay lang marikriklak nga spark nga kunanda. Nga madamatan pamilyana. Kunanapiman nga kita kami. Hana kanulab di asawa na kanapilitan kanulaang. Kasano nga napilitan ka adan kayo iti anak. Tano kumagamin inuray nak. Kanagsimsimpot ka kun kunakpiman kanyan. Kunana pa'y kitdi nga ituloy ko kumaidi. Nga inala tadanda ni kami mailawan. Hindi ngam kinontrol na piman pagyamyamanak matatahan nga natuloy. Kat ipapilit na nga kita kami kano. Taura iso na ti umay dito ayan ko. Kat no bilang agkita kami anyan to ti panunuto ni friend nga asawa na. Madikmat kayat nga madadaol nga pamilya. Nga pula ang itibadtarong ayat. Tsiko nada nga road sometimes. O saram ti panunot mo. Hanlaang nga day tapusom. Iti sorsurotem. Tapno sardangan na kay baga akpiman nga adan asawak. Kat asikasom kit di ti pamilyam. Aywanam kan ayatam isuda. Uray ko nam nga napilitan ka lang. Manipod idin han nga nag-message. Kumusta ako matladta ni friend uray noon niya dagi dyan nagkurukurangan iti napalabas. Naging pasatladta iti napalabas ko. Nagyaman ak iti panagdangag. Kat sapay ko ma adan na adalyo. Iti dito nga istorya. Thank you. This is Edang signing out. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go.
make you feel alive. I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Baby, come on, baby. Just to my world, talking to my eyes. Oh, I need you, girl. Stay here, lady. I need you, girl. Save me, lady. I need you, girl. Come on, baby, let's go party. Time to let it go. You are my only you, girl. My baby, girl, girl, girl. Come to me again. Make you find time to I'm your side, you. Don't you never ever cry. I'm a missing you. Party time to let it go. 이 밤이 지나가면 널 다시 못 볼 것 같아. 내게 다가와줘. 어서 내게 키스를 해줘. 오늘 이 밤이 내게 너무 소중해. 내게 장난치지 마. 다가와 my baby girl. I need you.